Gobbate deerrinni gibirinnu handaarinni laalchonna laalchimma woyyeessatenna lossate babbaxxitino diilallote gadde noonsa qooxeessubbara yannaasincho gibirinnu tekinolooje horonsi'ne loosatenni gobbayidinni eessinanni laalcho gobbate giddo riqiwate hala'ladunni illacha tunge loonsanni hee'noonni. Sidaamu qoqqowi giddono hala'ladunni loonsanni hee'noonniha ikkanna sai badheessu loosinni gammoojjaamu qarqarira loonsoonni gidi diilallote soorro korkaatinni xeenu anjenni gawajjamino. Tenne gawajjo riqiwate alichaamu qarqarira goyirete loosinni hala'ladunni fano baatto gattannokki assine loosidhe galtino daga qasiisotenni woy kilaasteretenni latisate qoqqowu deerrinni illacha tunge loonsoonni. Ninkeno tayixe goyirete laalcho hala'ladunni loossanni noo woradda giddo onte woraddara gidu iillino deerra towanyo assinoommo. Uyinoe murrooti gibirinnu daye baatto'ne loosidhe tanna bashsho utenna kolko'licho ikkite woyim dufire fushshitanni miciica ikkite noo baatto loosidhe tunkinke gedensaanni insata yoonsa adhine loosidhitu daninni gibirinnu hakkoye daninni loosira loosi'noommo. Balaxe qottisoommose, qottise gedensaanni hancaaroommo, hancaarummo gedensaanni noora winxoyse, nooru gedensaanni maddaabaru gidu ei gedensaanni maddaabaranna yuuriya mittee karsine winxoyse. Zeriyano uminsa uyitino, hakkii saenna kayi madaabbaru gara la'nummoro Zuuriyanna Gaappi mittee qalaqqalle winxayi gara horo uyitinonke. Hattee horo horonsi'noommohu mesino darre uminke hattee mesinote aananni xaqqa'ma dandiinoommo. Ko garinniiti horonsi'noommohu. Baatto tini bashsho cuccunni amadantinote. Cucco callaho saada di''ittaate. Saada umise di''ittaate. Hattee saada Tayisaasi aganin akkawaawera jammareeti konne cucco umo jammarroommo. Hakkoye jammarre ka'neentinni umo cucco umme gundummoti tenne galagalleentinni hakkoye ummoommonka galagalchine qolloommo. Galagalchine tattayinse ka'neentinni Hakkii tattayinsummo gamaanni xaano hancaarroommo sammi gologgolle hancaarre hakkuyi gedensa hancaarre agurroommo iima abbine ka'neentinni noora winxoommo. Noora winxoommo iima qolle ka'neentinni hakkoye noora galagalle bushshu ledo karsiinse gunde hakkoye noora winxoommo iima galagalleentinni masmara dadhinoommo. Masmarunni winxayi yineenna masmara konne kullinketa masmaru wixxe ninketa masmara darroommo. Masmara darre ka'nummo gedensaanni daappinna mada konne yuuriya yinanniha hakkoye karsiinse hattee bohete giddo winxoommo. Hakkuyi iima karsiinse winxummo gedensaanni xaano qolle ka'neentinni sinde hakko wixi'noommo. Hawe wixi'neemmo kayinni qaaqquullinke ledo gamba yine tenne baattono qolle ka'neenti kuda gixximetenni assine ka'neentinni loosi'noommote. Tini rosu gibbeeti. Rosu gibbera looso jammarate umo ikkine rosu ledo rosu manni borro manni ledo hasaamboommo. Hasaambi gedensaanni tini baatto bashsho mulla heedhaate. Hayissote xaqqa'minanni baattooti. Hayissote xaqqa'minanniti manna qarru giddo fushshitino yani hayisso yinannitera e'niti iqqide aqqandoonni. Iqqide aqqanti gedensaanni umo eote xarrete rosu gibbe ledo hasaambe xarre hananfe qottisha jammarroommo. Qottisha jammarre yekkaate salaasu geeshsha umi looso gundoommo. Hakkoye gundummo gedensaanni wossanamino yanna baatto ra'awo gede assine facci assine agurre Maaziyaho eara dayita Maggaabite lemiina ontu jammarre layinki irsha hancaarro. Hakkoye hancaarre gundummo gedensaanni agurre boode yanna xaano gaappe une tenne sane eote sayikkiha hancaarro. Hakkoye gunde noora abbidhu. Noora adhine noora winxe wossanantino yanna xaano gaappe une hakkii handuu qolle handunni karsiinsoommo. Handuu karsiinsummo gedensaanni wirro tenne mannu wolqanni hakkoye taashshine taashshinummo gedensaanni Hamile goofeenna Naase tonaamittunni wixa jammarroommo. Qottisummo gedensaanni hancaaroommo. Hancaaroommotera lame saseegge darrabbiteenna la'ensano limilime assine ka'neenti taashshine taashshine hancaarroommo. Hakkoye taashshinoommotera ise kayinni horo assi'rate biddi assine ka'neenti taashshi'noommotera hattera kayinni masabare fushshi'nummo. Masabare fushshi'nummo gedensaanni yurunna daappi hasiissaa'ne ka'neentinni kultunketa yurunna daappi uminke qixxeessineenna togoonni ko gari loosi'noommo. Bashsho ninke annuwanke baatto budu gede loosse budu gede loosse duushshinokki guma adhita yannate kayinni tekinoloje asanaxxalteennanke tekinolojete harunsinummo gedensoonni balanxe umonkeeti uyineemmohu konni loosira. Umonke uyinummo gedensoonni beessawenke gulbatano horoonsi'ne umonke fajjine uyinoommona uyinummo woyte bashsho konnericho assinanni woyte gulbatanke gudannona dee'ni yinanni keeshshinoommo. Xa kayi qamansenna daafurre loonse dancha guma adhinannita anfummo gedensoonni umonke fajjineeti loonseemmohu konnira. Balanxe umo assineentinni sase hinge loonsese umita loonse layinkita hancaarre xaano qolle hancaarre sayikkimeeshsho bohe daddarreentinni masimara qixxeessine qixxeessinoommo masimarira hakkuyira yuuriyanna daabbi agadhino garinni aanaho winxe winxummo gedensaanni shiima bushsha qolle hakkuyi bushshu aana galagalcho sindete guma winxe sindete guma winxummohu gedensaanni galagalcho xaano bushsha qolle danchu garinni bakka ayyireno adhaa garinni ragunni koye garinni Mittu agani geeshshi gate hee'reenna giwaate kuni gidu misanno gede giwirinnu ogeeyye uytunke uytannanke ledonke woradunni qabalete noo baalimmoyi geeshsha dagge giddo ledonke guwinyite assitanni hiittooti loosi'nitanna noora worroommo. Noora xaqqa'mineentinni baattonke horo uytanno gede noora wodha hoogginiha ikkiha ikkiro baatto asiidaamma ikkituro horo diuytannona yitanno garinni noora wodhitinonke. Noora wodhiteenna noora worreentinni baattonke kasakkanse shoole zuureeti tee baatto kasakkasoommohu kasakkansoommohu shoole zuure kasakkanse hakkuyi gedensaanni noora worroommo agano wixate aganu gate hee'reenna ogeeyye uytinonke garinni loonsoommo. Loonsummo gedensaanni tenne wixinkera e'noommo. Wixa e'nummoti konne gide masimarunniiti loonsoommohu. Bittanunni winxiha ikkiha ikkiro shiima lowoha loonseentinni shiima adhinanni. Kayinni masimarunni loonsiha ikkiha ikkiro shiima loonse lowoha adhinanni yiteennanke masimarunni loonse woyyaawino sirchooti uytinonke. Kuni la'inannihu xa hayixu mitto sircho dikkino. Hakkiidi faaxumaati loonsoommohu kawa Iibooni yinanni hayixaati loonsoommohu. ሁለት ሺህ ሰባት ጀመረ la'noommo woyte bittanaho alba wixamaho bittana wixama woyte ሁለት ሺህ ሰባት ka'ira bittana wixamaho bittanu aana la'nummo woyte looso lowo hagiidhinay afi'nanniti gawe shiimate demmo laankita hattenne keeze assineeti masmaru giddora e'noommohu masmarunna bittanu aana la'neemmo woyte iimanna uullaati bittanunni winxiro ajjeenna tonaa lame behektaar mitto kuntaala wixitoro tonaa lame kuntaalaati adhattohu masmarete kayinni wixxe paakeeje yinoyi garinni baatto sase higge loosse NPS worte yuuriya soste andiya worte kutaa qixxemetenni baatto seekkite leselesse assite aremesi agarte loosittoha ikkiro lemina settu kuntaali aleeti masmara afidheemmohuna tennenniiti temokkiro assineeti masmaru giddora e'noommohu. Sammene wenenchu winsanni saaffeteno diwinsayina gudeelle uurritinotera winxayi wote hayixu atoote baeenna xa masimaru dayita xa konne giwirinnu tamaarsiisino timirte e'uta mannaho atootu shiimawa loosi'ne mitto sawa loosi'niro mitto shara loosi'niro onte lee lamala mato haa'nanni atootu jiro xaalla daggino daafuranni giwirinnichuno giddo haranni woradichuno haranni adhe kae zoonete geeshsha iille kulanni gashshooteho killilete geeshsha kulanni daafuronsa waagansa maganu qolona xa duuwu mannaho lowohu dayino xa shiqe dayino. Goyirete loosira umo eankera albaanni annu annunku arso addere mageeshshi baatto loossaro maa wixxaaro giwaateno maa horonsidha yinannita duu'neeti bandeemmohu. Hattee bandummo gedensoonni umo assineentinni baattote qixxaawo giddoraati e'annohu. Koyrano kayinni ninketi gibbe effitiisino umo assine roso loonseemmo daafira umonni arso addereno kawiichinni rosicho adhitawo umo assineenti baatto qixxeessidha gede assineemmo. Hakki saehunni giwaate yannanni angansara amaxxitanno gede assineemmo. Hakkiinni qoleno konne gideno yawo yanna gareyo garinni kalaanderete garinni wixxa gede irko assineemmo. Hakki saehunni shuqunu aana Xano hattono dhibba gargarrayi aana addi addi kemikaale horonsidha deerri aanano rosichooti uyineemmohu. Hakkii saeenna mirte gamba assidha yannarano hatti mirteno bakkanante ba'akki gede rosichooti uyineemmohu. Teerano ninke olluu ogeeyyeno irko assinanni kawiichono kayinni tee gibbe giddo loonsanni loosi aana addi addi loosu aanano silxaane koye dagge la'aa gedeno irko assineemmo. Qolleno kawiichono tee gibbe giddo dagge la'eentinni rosicho adhitaa gede abbine koye leellinsheemmo. Qinaawinohanna woyyaawinoha qajeelsha uyteenna hakkiinni dange ka'nantinni woradu deerrinnino bare qixxeesse woradu gashshaano giddo noowa Irshunna kalaqamu borro mini woradunnihu qixxeesse bare qixxeesse kakkayise ogeeyye qaxxita loosu giddora e'anno gede asseenna hakkiinni dange ninke olluu ogeeyye loosidhe galtinorira FTCra gamba assine ka'neentinni ogeeyye arso addere loosidhe galtinorira qajeelsha uyinoommo. Uyinoommo garinni adhite ka'eentinni tekinolooje horonsidhe horaameeyye ikkitawo gede albi gede sammi yine ka'neentinni ollollaayikki gede yannanniha looso loosidhawo gede masmaru loosidhawo gede masmaru loosidhe horaameeyye ikkitawo gede hakkuyirano horonsidhawo gibiaate madaabbara kuntaalaho mageeshsha horonsidhaworo gimmaashaho mageeshsha horonsidhaworo hakka ninke uyneenna ogeeyye adhinoommo silxani garinni uyneenna hakka e'eeti xa kuni lame haxeeti kawi booniiti hakki Faaximaati. Konne assinoonnihu hakki arso adderichu kuni loosire galinohu hakkanna kawa mageeshshi mirte haaro badateeti. Halallaamenna miciicaame baattooti. Kayinni barrunni tini baatto guma hiikko garinni uyitanno yitannota ogeeyyete gedenna dagate dange hasaambummo woyte tenne baattonni afi'rina waa xibbe qawwe bushshunna wayi agarooshshi looso loosate looso loonsummo gedensaanni arsoadderete ledo woy loosidhe galtino daga ledo dange hasaambummo gedensaanni ninke noommotano macciishshite konne loonsanniha ikkiha ikkiro baatto'ne guma uyitanno horote xaqqa'mitinannina mulla heedhanno yinummo gedensaanni daga tenne hedo amaddu gedensaanni loosu giddora e'eyo e'u gedensaanni konne looso loosiinsoommo. Tenne bench tireesete woy xarapheezzaama irkene yinannita loosiinsummo gedensaanni yanna agadhino garinni konni loosira umi hancaaro Ginboota aganiraati jammarroommohu, qedem yine umonniiti e'noommohu. Konne e'nummo gedensaanni sase looso umikkiha, layinki, umikki looso, layinki loosonna sayikki looso yinanniha irsha yinanniha loonse gundummo gedensaanni yaw qaxxaltino miraafe hingummo woy qaxxaltino qixxaawo hingummo gedensaanni nooru hasattonna rooru shiqo widiraati hingoommohu. Noora yaw dancha gede yannate woradaho noo maykile shiqi gedensaanni arsoaddere woxe birra fushshidheenna Hakkoye haa'ne egennotennino ikko muu hasiisanno garinni ogimmate looso loonsummo gedensaanni noorinsa daye balaxe qixxaawihu qixxaawi gedensaanni madaabbaru shiqo widoonniiti konne looso loonse madaabbara mitto sayikkiha wodhite looso e'anno gede assatenni ogimmate irko hasiissanno garinni arsoadderete aate mokkorroommo. FTC ragaanni yaa noonke qarru dagate ledo gini kaya loosate amadisiisaminohunni dagate ninke noonke wolqa potenshaale fiine horoonsi'ne giddonsa galle yaa arso addere masakkartaa geeshsha konne gide wixate balanxe baatto loonsi woyte maasa loonsi woyte shoole hinge qolli yanna geeshsha noora winxa geeshshite asiidaame baattora hakkeeshshi geeshsha insa ledo yaa mitteenni ta'nanni dangoommohu xa konne la'inanni irsha yaate konne loonsoonni gide Balanxe qottoteeti shuqunnoonnihu. Qottote shuqunni woyteno koye ledonsa ikkine qottote shuqunshiinshoommo. Layinkimeeshsho gini kayinni mitte arame fultaakki gede angate xinqitaa gedeeti assinanni hee'noommo. Xagichono gantaakki gede yaate. Mittoricho ishinu aana xagicho gannayikki gede angate xinqite gudde ka'eentinni daga wuxxeetaame ikkitaa gede giddonsa galle loonsanni hee'noommo. Tenne mixo mixi'neemmo woyte arso addere kilaasteretenni taassaabi assinoonni. Xa kowiicho la'inanniti hayixu kilaastereeti. Tini xa lemiina onte hekitaareeti. Albaanni tenne baattora kaima assinoommohu nooraho. Noorunni akkamme ka'ne nooru akkammoommotera xa galagalle kayinni maricho assinoommo hayixe winxe la'noommo. Nooru baattote giddo mageeshsha keeshshaaro. Tenne loonseemmo woyte hiitto assine loossinanni woyte sase hinge baatto loonso. Seekkine shuqunne gologgolle sase hinge loonsoonni. Loonsoonnitera noora worroonni. Agana mitto keeshshino noora worre ka'ne hakkoye gedensaanniiti winxoommohu. Winxoommohu tekinolooje horo assi'ne NPS, Yuuriya, mirxi zare tenne horo assi'neeti loonsoommohu. Xaphoomunni xa kowiicho tini noonketi qawalenkera onte kilaastere noonke hayixuyti calla onte kilaastere noonke. Hattee giddo tini kayinni Garbamiira yinanni kilaastereeti. Kowiicho xa lemiina onte hektaare lemiina onte loosidhe galtino daganni loosante qixxaabbinote. Konne ikkinohura xa konne kayinni kilaasterete horo maati yitinanniha ikkiro kilaastere mitteenni loosi'rate, mitteenni wixi'rate, mitteenni ga'nate. Konni mannirano kayinni irshu widoonni dikko hansanni woyte mitteenni xa kowiicho danchu garinni koye mirzerete bizzeete konni mannira injoo kalaqqe no. Maati gide konne loonsoonniha ninke tarakkambeemmo yiteeti noohu. Konni daafira xa insara lowo injooti. Mikiyaatum mitteenni kilaasterete loosi'ratenni afidhino injooti xa tini. Goyirete loosira e'nummo woyte balaxote qixxaawo woradu deerrinni bare kalanqe hala'lado hasaawa assine qixxeessinoommo mixo aana sumuu yineeti loosu giddora e'noommohu. Woradu deerrinni sumuu yinummo gedensoonni eela dirrine wo'mante olluubbara hala'lado bare kalanqe dagate millimillo assine eela olluubbate deerrinni olluubbate dhuka kaima assitino mixo anna annanka kissino garinni loosidhe galtinore hanqaffanno garinni mixo qineessineeti e'noommohu. E'nummo woyte yaate onte kume honse xibbenna honsayina honse hektaarera tonaa shoolu kumi loosidhe galtinori beeqqaano ikkitanno gede assine hakkuyi gariiti e'noommohu. Eela dirrinummo woyteno deerru deerrunkunni ollaaho bare kalanqe hasiisanno qajeelsha loosidhe galtira uyine kaima assine hakkuyi gedenso e'nummo woyte umihunni baattote qixxaawo yanna agadhino garinni loosidhe galtinori qixxeessitanno gedeeti kakkaooshshe assinoommohu. Togo yineemmo woyte baattote qixxaawo ella tonaa ontunni hanafantanno gede loosu yanna garunni arso-adere horonsidhanno gede assatenniiti qineessine e'noommohuna konni garinniiti yaate hananfoommohu. Arso-adderete gillete hallanyu mixooti hananfoommohu. Hallanyu mixo ollaa ollaaho ayeti loosi'rawo, maa loosi'rawo, mamooti loosi'rawo yitaatenni konni gariiti mixote e'noommohu. E'nummo gedensoonni mittu mittu hallanyu mixo olluunnita ikkite olluunniti wirro woraduuta ikkiteeti shiqqinonkehu. Hakkoye shiqqu gedensoonniiti loosu giddora e'noommohu. Qoqqowu qoqqowu garinni shiqishino mixonni ninke wode honsa hektaare ale qoqqowunnite aleenniiti mixo mixi'rate wo'naalloommohu. Hakkuno maaraati lexxitu yiniha ikkiha ikkiro eela dirrine hallanyu loosiraho maa loosiraho yitaatenni xinqinoommo xinqine abbinoommo mixo garinniiti. Konnira tayixe woradinke deerrinni no garinnino mixote e'noommohu yaw woradinke honse olluu gaxarete olluubbaati hanqafaahu mittu katamuhuno xaphooma tonne ollaati woradinkera noohu. Konni tonnunku ollii giddo yaw tonnunku zeero aandino katamu quchumu olliino meerete eannoho. Tenne tonnunku olliinni tayixe lamu kuminna tonaa shoolu woy tonaa ontu laalchu dirira loonseemmo yine mixi'ne e'noommoti lame kume onte xibbenna shoolliina mitte bixxille honse hektaareeti. Tenne giddo hektaare giddonni roore anga amaddaati yaw qamadete wixaati. Qamadete wixi tenne loosu giddora e'nummo woteno kilaastereno hattee likke bandeeti e'noommohu. Kilaasterete bandummo wote onte xibbenna settayina sase hektaare kilaasterete hanqafantawo yine konni gariiti bandoommohu. Kuta xaadinseeti loonsoommohu. Roore woradu gedeno qamadete bayicho amaddaati. Tenne loosate tayixe gede baxxeewo garinni umo qixxaawote battala qixxeessine ka'ne woradunni hajo la'awo bissa ledo eelinni olluunni saambe abbine hasaambe sumuu yine magari ha'neemmo yineemmota woradaawe madirake kalanqummo gedensaanni eela hinge ollaa hingeeti dirrinoommo. Ollaaho shoole battalaati qixxeessinoommo. Ammeraarete battala, hakkiino sa'ne gaamote battalanna xaphi assine konforaanseteeti cunfoommo. Hattee yannara lamu kumi tonaa sasunna tonaa shoolu laalchu diri maa loonsummo, Kaajjadu midaadi maati yaannoha kaajjado lende kaajjimmate adhine, laafu midaadi maati yaannoha laafa midaadono bande ka'neentinni tayixe mayi garinni kiinseemmo, mayi garinni taashshi'neemmo yaanno iso bande ka'ne amande hakkuyi gariiti ha'noommo. Hattee yannara dancha rosichono ikke niri gede shiqiwa danchu rosichi gede assine bande amande keenne sumuu yineeti amandoommo. Iso callano ikkikkinni tayixeta mixono islanchimmate ma gari jeefinseemmo yaannoha xaphi assine dagate ledo hasaambeenna dagano fulte ka'eentinni mitte baattono tayixe gobbate noota ooltono gobbate xaa yannara mitiimma no, oluno no. Konne mitteenni gamba assine geinse harate ledo dikkono geisate ledo ma gari ha'neemmo yaannoha baxxeewo gariiti raga wodhine ha'noommo. Mitte baattono baadiyyeteno ikko quchumano ikko qatume gala dihasiissanno yitaata dagano fulte hasaabbeenna ninkeno ninke deerri hasaambe raga wodhineeti. Tenne harinseemmo woyte mitte baattono qatume galtoonke, ise callano ikkikkinni addi addi uurrinshubbano rosu minino, rosu mine lemissaale ontaa hektaareeti latinseemmo yine bandoommo. Woradu gedeno sajjiina lamu rosu minino, sajjiina lamu giddo lemiina onteho bandoommohu, baattono noosi yineemmo, loosateno dandaa yine bande amandoommohu. Konni garinni rosu minino hakkuyi garinni xaa yannara ontaana sette hektaare ontaa bandeenna ontaana sette hektaareeti latisinohu. Ninke fitiisino woradu gedeno lee bixxille onte hektaareeti noohu, xaphi yee tonaa lee olluubbara fitiisino. Tenneno bande amandoommo garinni xaa yannara sette bixxille onte hektaare babbaxxino gidi latinseeti ha'nanni hee'noommohuna wedellu baattono woradu gede wedellu baattono meentu baattono amma'note minna noo baattubbano mitteno galtaakki gede aqwaame amande mazaggambe umonni loosantawo gede amande ha'noonni garinni xaa yannara loosanteeti hadhanni noohu danchu gariiti bande amande ha'nanni hee'noommohuna tenne mayi gari jeefinseemmo yitaata mitte qasiisote. Qasiiso woradu gedeno bandoommoti Hayixe, baaqeela, ataranna sasunku qamadete ledo mitto xibbenna sajjiina onte qasiisotenni latinseemmo yineeti amandoommohuna xaa yannara tewo towanyo assinanni hee'noommo lame olluubbaati. Lamente olluubba giddo wode lemoo qasiiso ikkitaataati noohu. Tenne qasiiso xaa yannara yaw garunni amande ka'neentinni ha'nanni hee'noommo. Qasiisote yineemmo woyte mitte hinge gide garunni mitte yannara loonse, mitte yannara winxe, mitte yannara shuqunne, mitte yannara gamba assate injiitawo daafira laalchonna laalchimmano lossate hakkuyi likkenni. Taaxe diro gobbate deerrinni hudete ledo xaadanni nooricho, dirqete ledo, moollete ledo xaadanni nooricho hiitto assineeti dikko illachishino mirte amarata dandiineemmo yineemmota sumuu yineeti taaxe loosu giddora e'noommohu. Tenne assinummohu gedensaanni eela taaxe ayeti loosira dandaannohu? Kunni albaanni xaaddinonketi gibaatete ledo mitiimmuwano xaaddinonke huneetaati noohu Belgete badheessi loosi yannara. Aantetenni konne qarra hiitto assine huna dandiineemmo yineemmo tagbaaba'nummohu gedensaanni latishshu loosaasinera qajeelsha uyine kiilootete silxaana hasiissanno basera baalunku lemina sasunku olli gaxarete olli lemina saseho woradinke giddo hee'rannohu quchumunnihu sasu hee'rannohuna kunni ledo tagbaaba'nummohu sumuu yinummohu gedensaanni ma garinniiti qarra tidha dandiineemmohu yineeti loosu giddora e'noommohu. Kunnira latishshu loosaasine taaxe mejemmera umo balanxe e'neemmohura albaanni baatto loosi'rannohu ayeti? Latishshu gaamo giddo taaxe sinde qamade loosi'rannohu ayeti? Hayixe loosi'rannohu ayeti? Dinnicha loosi'rannohu ayeti yineemmoha bande gundummo gedensaanni gibaatete qarrano kunni garinni tira hasiissannonke yineemmoha wixu barrano kunni garinni wossanne eweli lawishshaho tini qabale hee'noommoti qaxxanno ollii giddooti qaxxanna godeelchaho yinanni ollii giddooti hee'noommohuna Techo barra wixi'ranno manni wixi'ranno manni mageeshshaati? Lemoo manna ikkiha ikkiro lemoo maddaabbara NPS ikko Yuuriya ikko kunni garinni sabadde abbiteenna qabalete ammeraare latishshu loosaasine buuxxeenna hakkuyi gedensaanniiti maddaabbara hirote mereershira marte hidhitannohu. Kunni garinniiti ha'noommohu. Tenne shoole kume lamala xibbenna sajjoonta hektaare wo'mu garinniiti loonsoommohu. Xibbe persenteeti yaate baattote qixxaawo. Baattote qixxaawo jammarrummo woyte paakeeje yaw wo'ma paakeeje harate balanxe baattote qixxaawo wossanye ikkitino daafira baatto lame sase hinge hancaarre loonseeti ha'noommohuna xa tenne baatto la'neemmote cimmirenni xirri akkawaaweraati jammarroyihu. Tenne jammarre xa tini baatto bashsho xuxe callate yaw mirte duuyitawote ute saadano diittawote marchirano ikkitawokki baattooti. Tenne xuxe hoolle lame sase hinge hancaarre hancaarri gedensaanniiti xa tenne mirte aa jammartinohuno yaw tayixe goyire baxxinota assaahu lamu garinniiti loonsoommohu. Mitte kilaasterete yinannitenniiti woy kuta gexxemete yinannitenniiti. Kuta gexxemete yaa lemiina ontunni sajjuu maasi geeshshi taikki loonsoonni garaati noohuna koye la'neemmote xa kune kawii midaadunni jammarre kawi geeshshaati ha'noommohu. Tini hee'noommoti sindete kilaastereeti. Sindete kilaastere xaqilaalla ontayina lee kilaastereeti. amadantino. Togooti ontayina lee kilaastere no yaate. Woleno wona la'nummotino no, wole la'noommokkitino no qawalla baalante giddona. Koye la'neemmo woyte siddete kilaastere mittete, layinkinketi masmaru tekinoloojeeti. Baalanta la'neemmo baatto baala masmaraweelo wixino mittu manchino dino. Masmaraweelo wixa yaw maadaabaruno tikikkilete giddu dafirawo hakkii saeenna shuqunateno dimacha'awo gibbe hojja nafa seedduha ikkiro to'awokki gede assateno dandiinanni daafira masmarunniiti seekkine loonsoyihuna halashshineeti loonsoommohu. Tini wona kayisummonte gede sindete kilaastereeti qaxxaltawoti hayixu kilaastere woleno noonketa qaxxalle marre la'neemmotino yaw konni garinniiti loonsanni hee'noommohu. Maati tayixe loonseemmohu, mageeshshi hekitaare loonseemmo, aye ledo loonseemmo yitannota sumuu xa'minusi gedensaanni shiqqite daggino mixo ledo axxeqaalay battala kalanqe hasaawa hasiissanno yitannota sumuu yine kuni konni konni albaanni yawo rosamino loosooti. Mitte ekistenshiinete hidete giddo gillesebete ledo adhe loosatto loosi no, budunete ledo adhe loosatto loosi no, maasmiidiyu ledo adhe loosatto loosi no. Koye lainohunni battalate hasaawi mitte paarte ikkanno gede ምናልባትም ዲጂታላይዝድ ikka hoogirono face to face communication yinanni garinni axxeqaalay la'neenna battalate hasaawa assa hasiissanno yitannota qoqqowu jammarreeti hasaawa assinoonnihu. Eela konforaanse hala'lado daga gamba yitino baycho hasaabbe ka'eentinni ani konne loosireemmo yitannota mittu mittunku loosire galino manchi mixo gamba assineenna kuni manni gamba yinowa loosireemmorira kageeshshi wixa hasiisannoe, kageeshshi madaabari hasiisannoe, kageeshshi kemikaale hasiissannoe, wole kayinni tekinikaale lainohunni axxeqaalay koye looso loosatenna gumaamo assate qajeelshu hasiisannoe, egenno hasiissannoe yitannota amande hasaambenna hakkii kaino loosooti. Konninni battalubba deerru deerrunkuyi hadheennaati loosa hananfoommohuna wona yummonte gede ingide yaw settayina honse kume lame xibbenna sajjiina sase hekitaare kaima amandi gedensaanni eela tantanote amandeenna qajeelsha adha hasiissannohu loosidhe galtino daga qajeelsha adhitino. Ninke widoonni kayinni ogeeyyete hasiisanno qajeelsha eela latishshu loosaasinenni kayinse 700 alee ikkitannota latishshu loosaasine kowiicho abbine qajeelsha uyine በተለይም tayxe looso hiitto assine loonsanni yitannota baattote loosinni kayinse baattote loosooti yineemmota agronomi piraaktiise masimaru winxanni gara baatto loonsanni gara hakkoye mecerresha qajeelsha uyinoommonsa. Qajeelsha uyinoomma massite ka'eentinni hala'lado loosidhe galtino dagawa konni gari loosiratto yitannota irko assate dandiinsannonsa garinniiti uyinoonnihuna umi harinsho tenneeti. Tenne yineemmo woyte እንግዲህ ekistenshiinete owaante uyinannihu mittu mittu latishshu loosaasine ቢያንስ ቢያንስ ninke deerrinni xa loha la'neemmo woyte 900 arso adderichi woyim loosire galino manchi ajinokki kiiro noota amadino garinni owaante aanno. Mini mineno haro gaamotenni gamba asse kaeentino rosiiso woyim silketennino woyim reedoonetennino woyim televiyineeshinino woradu amadino garinni konne looso tayxe konni gari loonseemmo yitannota babbaxxitino communication noo gari heedheennanni isi deerrinni kayinni FTCra gamba asse hasaawanno garinni uyinoonni qajeelshi no tunceessu yaate. ስለዚህ umihunni isiwi agarranni konneeti. Layinkita niro tayxe loosira eankera albaanni qaxxalawo dirira hasi'nanni laalchi maanno gidi isilanchu wixi maricho ikka hasiissanno hiikku daadhera hasiisa yitannota kaima amandeenna እንግዲህ tayxe loosi goyirennu iillara albaanni hasidhannoha doodhitanno ምርጥ ዘር ወይም isilancho laalcho maanno wixa FTCra loonseeti leellinshannihu. Mittonna lame calla ikkikkinni sase shoole ayinate loonse leellinsheenna gidu dana ikkikkinni gidu calla ikkikkinni baatto loonsanni gari umisi hiittooti yitannota FTC giddo hakkiicho loonse ka'neenti leellinshanni gara dagge ka'neentinni gaamotenni dagge la'anno gede la'ew axxeqaalay gidunnita performaanse hakkiicho loonsoonni gide maricho labba yitannota la'a. La'u gedensaanni hidete ተከታተልተ gidu hakku laalcho iillanno woyteno ተከታተልተ መጨረሻ laalchimmasi mageeshsha ikkita yitannotano la'u gedensaanni konne dooramino wixa abbite ka'eentinni mittu aana fokese assitawo. Hakku ajannoha ikkiro layinkihu aana fokese assitawo. Hakku ajannoha ikkiro wole amaraace heedhuha ikkiro konne sasu giddo balaxa abbenke yitannota laalchimmasi gotti yitino garinni hakkuyi garinni doodhitanno gede assineeti በተለይ ኤፍቲሲ horonsi'noonni. NPS yinanni madabara mitte hektaarera mitto mitto kuntaala horonsirate dandiinoyi xaa geeshsha. Togo yineemmo woyte NPS no ikko yuuriyano ikko horonsira hasiissannona shiimare biqilu hayixira calla bocoote horonsi'nannihu yuuriya wo'ma mitto kuntaala dihoronsi'nanni mitte hektaarerana. NPS garunni horonsirate wo'naalsha assinoyi. Ergit tayixe madabaruti anje leeltawo gobbate deerrino anje no. Kayinni qoqqowunni assinoonni wo'naalshinni ninkera fajjinonkehu goofeenna ESCO yinanniti gibrinna ስራዎች ኮርፖሬሽን yinanni dirijjite inni sajjina onte kume kuntaala NPS yinanni madabaranna lame kumenna lee xibbe ikkaha yuuru madabara insawiichi hidhineeti shiqishate wo'naalsha assinoyihu. Konni la'neemmo woyte yuurunniti anje leeltiyo gobbate deerrino anje no. Xaa geeshsha yuuriya horonsira hasiissannonkehu shoollinna lame kume kuntaalaati. Horonsirate dandiinoommohu kayinni tonaa sette kume kuntaalaati. Aja ajeenna xiimbe lemiina ontu kumi kuntaali geeshsha iilline boco nafa horonsira hasiissawo yitawota amandeeti ha'nayi hee'noommohuna. Xaano shiimu anganke noo daafira xaano iillinshayi hee'noommo hasatto noowa wo'mu wo'ma kayinni yuuriyu iima iillinshe dandiineemmokki daafira mannu noosi injo horonsirawo gede በተለይ kompostete yinannita tenne komposte harishsha kosete gedeere gamba asse horonsiriro laalchonna laalchimma gotti assate dandiinanni daafira konnira illacha tungeeti loonsanni hee'noonnihu. Wona kayisummonte gede honsayina mitto kume lame xibbenna lemiina lame hektaareeti loonsoommona kawiichi agarreemmo laalchi lame bixxille onte miliyoone kuntaala afirateeti mixo amandoommohu. Konne mitte haaro hayyo daggeyote tenne kilasteretenni woyim qasiisote latishsha yinannihu mannu mitte qasiisora garunni loosiriro ekistenshinete ogeeyyeno daafurtukkinni mitowa iilla hooggukkinni mulenni gamba yite hasiissawo irkonna towaanyo aate dandiitawo daafira kuni qasiisote latishshi lowo geeshsha danchaho yine amandoyi daafira lemiina mitto kume sette xibbenna honsayina lee hektaare iima qasiisotenni laashshinayi yine mixo amande honsayina honse anga wonshate dandiinoyi xibbunni. Kuni qasiisote latishshi xa hala'lanniti leellahu. Bashsho wole qoqqobbiraatilla anfayihuna ninke qoqqowira lowo geeshsha dianfayina xa kayinni assinoonni wo'naalshinni konne lame sase diri kawa lowo geeshsha hala'la harano tayixe baxxeehunni woyyaawiyotaati la'noommo keennoommo. Wona kayisummonte gede mitte baattono fano gata dihasiissawo yinayihunni sae sae saadate yee qancho gatinsoonnihu gobbaanni lowoha qasiisotenni loosirate mannu dandiyotaati la'noommo. Hakkii saeno rosu minnano bashsho loosantukki sa'aata rosu minnano horonsire hala'ladunni mannu loosaa nootaati la''ate wo'naalloonnihu. Konni la'neemmo woyte lowo soorro dagganni nootaati la'nayi hee'noommohu. Wole widoonni yawu gidu agarooshshi loosiiti loosama hasiissaahu winxihu gedensaanni umihu shuqunate. Shuqunate widoonni noore la'neemmo woyte tayixe goyire yannara umo wixa hananfummo yannara wixu lamala yineeti tonne barra lallambe ka'noommohu. Xa winxummo gedensaanni shuqunate lamala yine sase lamala amandeeti wocawaaro ontunni kayise wocawaaro lemiina ontu geeshsha shuqunate ha'neemmo gede yinoommo. Konni la'nayi woyte bashsho hayixenna qamade mannu dishuquna samme wixella agurawo. Kuni mito woyte mayiraati kayisaahu fishsha saadate allaa'lara hasirawo daafira Di shuqunaona. Xa kayinni shuquna hoongummoro worroommo maadaabara noo gedeenni kuni ishinu adhe gudawo daafira shuquna hasiissaata mannaho kulleenna mannu xuruurshunniiti wixiranni noohu. Xuruurshu wixiraahu shuqunateno injo kalaqino. Ergixi sae sae mito mito bayicho yinoommo garinni harinokkitaati leellanni noohuna kayi shuqunate Qoqqowu deerrinni millimillo assatenni deerra deerraho noo handaaru massagaanonna latishshu ogeeyyera addi addi qajeelsha uyini gedensaanni loosidhe galtino dagara huwanyoote kalaqatenni gatu qixxaawonni kayse addi addi horonsi'nanni tekinolooje horonsi'rate geeshsha halamme loonsoonni. Arbe arbe xa qabalete deerri marra'annorira gengama raate wuyyite hibaaseta assita konni garinniiti xa e'neenna xa kawa higge harittoro tonaa sasu manchi kutaa gexxemete kawa higge harittoro tonaa sasu manchi kutaa gexxemete mitte battala tinayita dafatto taalo demmo laankita olluu giddono qabale deerri giddono laittoro mesmaru wixiwa ikkinnina bittana wixiwa giddi hiitto asse afattokki dafatto hakkuyi garinniiti alba rosicho ikkinonke garinniiti adhinoommo baalimuu woraduno aannanke qabalete baalimuino irko assanna woradu gibrinnu borro minino irko assanna woradu gashshootino irko assanna hakkee garinniiti hee'noommo. Wolootahono xa hakkuyi akkawaawe albaanni balaxe ani tee baatto loosoommo hakkii loosummo gedenso qaxxalte ane la'annooti kuni manni loosi'rate dandiinohu. Xa kayinni loosino dana la'nummo ikkiro kawii kase kuta gidimete loosinohu lowo hektaareeti loosinohu tonne mula loosino. Tonne loosinohuno annu horaameeyyete yaa dandeemmo. Koye garinni danchahona hakkuyi garinni horonsi'nummoro albaagisse safaruno lawwoxama ninkeno lawwoxammeemmo lophineemmo yaate hasi'neemmo. Kuni xa lawishshaho hayxe loonsoommona loonsoommo ontawo woy shoolaa kuntaala ka'a shoolaa ikkiro birru soorririro woy onte onte kumenni xibbenna lemo ikka dandaanno xibbenna lame ikka dandaanno. Tee saate akkawawe ninkera ikkaha inteenna wixa gadisi'neenna tirfete hirrayihu gobbara qolleno. Koye lainohu manni hakkii qaxxale lossira dandaanno saysira dandaanno yeemmoti assaawe heedhaae. Wolootuno loosidhanno, wolootuno qaxxalte xaa jammarte harunsineemmo yite qaxxalleemmo yite baatto noori baattonke dolle wolewano marre loonsummoro higge agarro garinni loonse wolootu gobbate lawishsha ikkineemmo yitannori no. Baasu manni ninke gediiri tonnu tonaa ontu ontu fultaari baasu manni loosidhaari xaqqa'mitaari ninke xaqqante manna xaqqammeenna xaqqa'mitannori lowo manni no. Xiqimenna gudaate maatiro bade afeekkihu, jiro afeekkihu, hasiiseokkihu sanafe manni hee'riha ikkiro baatto afi garinni looseentinni yanna agadhinokki garinni loose ra'ukki bokka'ukkinni wirro galagalcho hakkoyeno masimara agadhinokkiha bittana wixanniiti leellahu. Yaa ninke hakkoye xa bittana Baalemu woraduhuno qabaleteno e'e ka'e uyiteonke owaante garinni maati yineemmo macharaaraamu wixaati yineemmo hakkoye bittana yinanni. Konne kayi masimara loosa jammarrummonku jawa geya wuxxeetaamma ikkinoommo. Jawa geyano tirfaamma ikkinoommo. Insa yannanke xa'minoommo yannara irko assenkene ka'neentinni xa'minoommo yannara ree kaentinni insano wiinamunni hasi'nummo garinni wiinamu iillishannankeeti. Danchu garinni ninke saate woqitenke sa'ukkinni wixi'neemmo saate sa'unkenkenni ninkera kaa'lo ikke kaentinni mereero uurre kaentinni hiitto loosidhino magari loosidhino yee kaentinni lowo geeshsha irko uyinonke. Tenne baatto nafu xa tini anino ledo guto noommote balaxe kaeentinni digaltaa gede hendita digaltannona yine ka'neentinni uyine ka'neentinniiti ollaa tenne akkawaawera aagaatinoetera mittichu manchi loosi'rikki gatinohu dino. Baalunku kuta gixxime mittu gatikkinni loosi'noommote tini baatto urgase. Xa mannu wole wole qaccera gobbanke yaa urdetenni keeshshitinoti baalunkura xawo. Ninke kayinni oosichonkeno uyinanni kowiicho kayi diurdetenninna ninke limaatetenni olammeemmo. Limaatete olammeemmo. Limaatetenni xeinore wonshineemmo. Ooltotenni loonsummoro ganteemmo. Konne xa loosaminohu tenne gibbe loosantinoti meu manninniiti? Sajjiina sasu manni. Hekitaarete soorrinanniha ikkiro lemiina lamala hekitaare. Lemiina lamalante hekitaare koye garinniiti diwantinohu. Marre xa qacce iilline la'niha ikkiro konni ka'a jawa no. Hattee la'nanni garinni sajjiina lamu manni no. Widoonni maamarunni gamba yitaari sa'aa hakkoye sa'aa. Bashsho hadhaa ooso xa shiimmaadda ooso xa iso loosidhe xa kune wuxxetaamma ikkitino. Konni garinniiti ragu loosi'noommo. Mitto barra mannu giddo dooga. Xa qacce qacce higine kone la'inanni woyte mannu giddo no. Sayikkiha shuqunanni no xa sayikkiha. Xaano ninke kuni gidu mare iilleenna adhine ka'ne ganne woxeho soorri'nammo geeshsha agurre kawi fulleemmorichi dinonke. Shoolu manchi loonsummo, shoolu manchi loonsoommohu loonsummo barri jammarre kuni leelki aganira Hamile giddo winxummo, tonaa ontu akkawaawera abbine winxoommo, baatto sase shoole anga loonsoonni. Madaabara garisi harunsi'ne garisi loonse garisi ximmartasi agarre shuquna shuqunne danchu gede assine loonsoommo. Mayira loonsoommoha ikkiro ga'ara mirtaammonna mirtete ikkineemmo yine haa'ne loonsoommo. Tini bashsho sinde tenne gobbara diafantannona baalamu widoonni koye dirira dancha gede daggeenna danchu garinni adhine sagale ha'ne loonsummo. Loonsoommohu 3 kuntaala winxummo. Shoollayina ontikki barra madaabbara waajjono worre shuquna shuqunnesi danchu gede astakaakalle danchu garinni loonsummo. Ga'ara horaameeyye ikkineemmo yine masimarunni winxe hakkoye higgesi garinni ishine xinqine danchu gari assine loonse dagankeno duushshineemmo ninkeno duumbeemmo yine mangisteno irko assitinonke madaabara halashshe loosi'no mannira rahotenni faxxante uyitunke taaga shiima yannara keeshshinonkena xa rahotenni adhe madaabaranete abbite uyiteennanke rahotenni abbine rahotenni loonse rahotenni hagiidhine rahote yannanke xaqqa'mine higge agarte ninketano ninke daafurono ninke raantano agarte danchu gede assiteennanke wo'munkurinni baalamohuno giddo haranni noohu danchu garinni rahe rahe loosi'no manchira yannasi gedi eenna danchu gedi xaqqa'mino. Mootimmate widiidi irko hasiissannonkehu konni albaanni bakkanamano no. Adhinoommo zirri woy adhinoommo zare bakkanamano no. Lemissale yaa mayyaamora hasireeti yetewossene angatenni goshoonshe minde murreemmo, tenne qolle angate ganneemmo, tenne qole gulbata jawa xa'maanke, ganneemmo woteno jawa gulbata xa'maanke, minde goshoonsheemmo woteno jawa gulbata xa'maanke. Kunni kainohunni demmo massine ganneemmo woyteno gumu aanano axxarramate aanano xiraate fiiru faafirika eessineemmo woyteno xiraate gattaanke. Tennenni ninkewiinni agarrayihu ninke haaroo poolise mangistitu garinni ane agurina ane cimmire kuta qixxe me acimmirenni limaati budune acimmirenni woy olli acimire woradi acimmirenni gibirinnu hayyo mannu woyyaawaata afe gude kaino. Mootimmano affe ka'eo, arso adere affe ka'eo, molewa lopho dino, lopho baattote aana no. Maganu woroonni gibirinna gibirinnu yaanno poolise gari loonsiro di arso adere ikkine hee'nannina baale hafite ikkine hee'nanni. Di baale hafite ikkine hee'nannina baale industirete widira soorrammayi. Korkaatu maatiyya konne assannohu mangistete poolise gari adhine gide yinannante loonse paakeeje agarre mangiste uyitanno paakeeje gari ha'niro abbinayi soorro jawate anewiino agarrayitina gin kay hadarate gara eemmo mangistete widoonnino mangiste tenne xa maashine guma axxaarra'annota hee'noommo olliino woradinkeno meeretenni egennamewakki geeshsha olliinkeno meerete egennamewakki geeshsha ninkeno kutaaqexxemetenni meeretenni xa konne dancha guma hagiirsiisannoha Sidaamira mazzagambeemmo geeshsha tenne maashine yetewossene te'e jawano ikka agura zemenawe maashine angate murre giddora eessinayiti angate murre giddora eessinayiti olliinke deerrino woy ninke deerrino mangiste la'unkero faayyaho yaa baxeemmo. Ayi lowo geeshsha fano noowi nafa dino. Fano noowi nafa dino. Lowo geeshsha loosu xaqame ikkeenna mannaho xa saada afi'rihu usudhanni xa loosu widira hige no. Saa usudhanni afi'riwa hakka honse widira ga'nanni xa loosu xiqime heedheenna loosoho higino mannu. Giwirinnu loosinni jawa geyaati ani horaameessa ikkoommohu. Woyyaawinoreno assiroommo. Koye calla dikkino looseemmo loosi. Giwirinnu looso looseemmo, kaaroote looseemmo, xiqili goommene looseemmo, tumaatume looseemmo. Konne looseemmohunni jawa horaameessaati ikkoommohu. Mireno loonsoommo, badala loonseemmo. La'inanni gede tini xa widiyooru badallano loonseeti mannu ninke loonsoommo. Mayira badalateno woxeetaamma ikkinoommo. Mittore calla diloonseemmo, hayixe calla dila'neemmo, dinnicha loonseemmo. Dinnichunni lawishshu gede wode silsu kuntaale alaati adhinoommo tayixe lawu kuntaali geya yaate. Lawu kuntaali geya adhinoommo. Giwirinnu loosinni gobbanke qayyartannohu giwirinnu looso loonsummorooti. Mangistenkeno uytinonke rosiishshinna mammari konneeti. Mannu hudirannohu hudirannokki gede kuni ninke callawa gatannoha ikkikkiinni woluhono iillisha hasiissannonke, dikkoteno hosa hasiissannosi. Wolu hudi'nohu konne hidhe ite raa gata noosi. Mayira? Koye giwirinnu looso loonseenna. Koye ani loosoommohunni duuchu mannaati xeqqame ikka kunni lawishshu gede ani callu geeshshi nibirete gille ara mini'yara adhe deemmo. Dikkoteno dikkono duuwa noosi. Lawishshu gede loonsoommo dinnicha loonsummo yannara dinnichaho mannu gidu nuuro uullaraati heeshshi asse abbinohu heeshsho. Ontaa birrera hirranniha ikkiha ikkiro gide lemoo birrera sajjoo birrera abbine sa'ne. Mayinni? Giwirinnu. Ma gari horonsidharo giddora e'neeti noommohu. Giddo xa ledo e'ne Arso addere loosidhe galtinori mite mite yannara wixe duuntaa gari no. Ninke hee'noommokkiha wixxinoonte yine ka'neentinni wixa duunte huntaa daafira giddo e'ne ka'neentinni wixu sammi yine duunniha ikkiro wixa dikkino duunote duunnolla yaatena wixa formesinni winxe gumu gumuwanni xeeltiraati adhinoommo qajeelshi garinni sentimeetirete yinanniti no. Gumu gumu wayi xeertira noosite. Hakkuyi garinni ninke giddo e'ne winxanni Giddo hee'neennaati koyini wixame wixi wixameenna tini horo daggehu. Hakkiinni sa'ne wixa wixa calla winxe ka'ne fulle ha'ne maasu giddonni ha'nayikki gede uyinoomoti amaale lowote no. Wixa winxoommona yine ka'nente rakka gattawokki gede loosidhe galtinorira ragunni la'nayihu giddo ishinu dino. Giddo galle ka'neentinni duuxu addi addihu haasso fulte ka'entinni huntaakki gede kulleenna konne xa loosidhe galtinori gure ishine guddeenna xa mittu ishini hee'raakki gede assinoommo giddo galle honseeti. Alba koye albaanni biiru hayxe koye dialamma'nanni. Xa lamu diri kawa sasu diri kawa arso adere xiibbeeti aa noohuna xa tini gattewo arso adereno daanno dirinna qaxxaltanno dirubbara e'anni neemmoti xibbu xibbanka ammana noonke. Ninkeno ammanne loonsanni hee'noommo. Teera kuri umosinni irko uune xiimbe adhinanni hee'noommo. Tini tennera ninkeno noo foonqe taashshineentinni loonseemmo yeemmoti nooe. Tayixe konne diro baxxeewo garinni woradu gedeno ikko qawalete deerrinni loosa yitaata mitte baattono xooma woy loosantukki gala dihasiissanno yinanni illacha amandummo gedensaanni tenne aqwaame amandummo gedensaanni loosu giddora e'noommona rooru manni qawalete woy daga ollaaho hee'ranno manni hedonsa qayyarantinokki daafira loosi'reewo kayinni rooru manni gatate raino manni babbaxxewori yannate dikkote waaga gideoo kulatenni gateehonna hedo leeltinokki mannaati gateehu yaate. Mitto mitto waaxonninna manna hasiissanno sokko yannatenni yanna maa xaqqa'mitinoro, maa ikka hasiissannoro, mannu hiikko deerrira nooro, loosi'niro maricho afi'nayiro, maate hiikko garinni xaqqa'minayiro kullanni kulloommo manni macciishshe adhino. Gatihu kayinni xaano daanno diro woy gorsunni loonseemmo yaannota amade noo daafira wo'mu wo'ma hedo tenne deetu woy barrunni barra loonsanninna qayyarranni abbinanni looso ikkino daafira ammani manni looso eino gedeeti. Leeyyette assaarichi konne diro indoomi baxxeewo garinni giwaate yannanteeti eessinoonnihu. Sinde ikko madaabbara shiimare gini kayinni giwaatete ragaanni huluullo heedhaanke neemmorichi raa horonsi'neemmo noommo mitte hektaarera Aandi nexi ammiste horonsi'neemmo neemmota Yuuriya konni albaanni loonse dangoommona isi xirate noonke neemmoti noonke. Wole gini kayi madaabbara afi'nanniiti hee'noommohu. Sindeoo lawewore afi'nanni hee'noommo, hayixeoo lawewori yannate daye e'anni noonke. Hayixu kilaastere hayixeho xa tayixe mitto xibbenna leyana sette hekitaareeti loonsoommohu. Onte kilaastere loonsoommo. Ane badheenni widira qolte laittoro maa la''atto? Hayixeeti la''atto, widira qoltine la''a dandiitinanni. Baatto mullicho nooti dino. Xaano daanno dirono konne manna qaxxayetenni Tenne kilaasterete hayyo iillitinokkiwa iillinshe ka'ne, xa kowiicho iillitino, tenne iillitinokkiwa iillinshe ka'ne sindetennino irkinse, hayixu calla ikkikki sindeteno irkinse wo'munni baaqeelunni, hayixunni, sindetenni baalunku gidinni kilaasteretenni loosidhanno gedeeti assate mixo noonke. Kuni woradu yininte gede jawa qeecha afi'rinoho konne gibirinnu laalchonna laalchimma lossate. Togo yineemmo woyte tini goyirete looso callaati xa kowiicho techo la'nanni hee'noommohuna. Konni woradi gedeno sasu waannu waannu goyirete loosi, gorsu loosi, badheessu loosi illacha tunge loonsanni. Badheessi looso loonse sa'noommona dinnicha mitto kume sase xibbe honsaana lame hekitaareeti latinsoommohuna konni woradino sae halaale coyi'rate wole woraddarano Wondoo lawewore, Boonaoo lawewore, hakkiino sae Cuukko wolewa Hawaasi geeshshaati hogowamayi saehu. Waaguyi nafa la'nummoha ikkiha ikkiro shoolu ontu xibbi sainokki waagiiti. Umo kayissu woyte Arsuadere lamu kumi hirteeti kayissehu. Gedenso kayinni loossino daafira wolqansa, woxensa garunni baattonsa horonsidhino daafira daye kae macarrashaho ontu xibbiraati hiramehuna tini mageeshshi geeshsha gobbate noota dikkote yawo gea hoogate oolto geissinota la'a dandiinanni. Tenneema jawa sharrooti assitinohu. Hattee jirsa goyirete widiraati qoltinohu. Xa goyireno la'nummoha ikkiha ikkiro xaano illete noorichi mittu maasino la'neemmo woyte hagiirsiisaari nootaati la'a dandiinannihu. Konni garinni Maganu kaa'le ayyire injeessiha ikkiha ikkiro garunni arsuadere xaano arrono ikko badheessira ikkawo gideno kowiicho laashshitanni noo garaati noona xaano arsuaderenke kowiicho ninke woradirano ikko Sidaami gedeno gobbate gedeno nooti yannansa wolewa utukkinni garunni Woxu noohu baattoteeti. Aye yannarano daddalle ka'neentinni wolere loonse babbaxxinore assine ka'neentinni woxe afi'ra hoongara dandiinanni. Heeshsho woy dikko geisa hoongara dandiinanni. Babbaxxino coye afi'ra hoongara dandiinanni. Baatto kayi garunni loonsiha ikkiha ikkiro baatto yinoonni garinni loonse, yinoonni yannanni loonse, yinoonni tekinolooje horonsi'niro garunni gide gamba assiniha ikkiha ikkiro laalchonna laalchimma lossa dandiinanni. Arsoadderenkeno xa konni garinni affeeti hadhanni noohu. Bashsho gede dikkino. Xa baatto. Xaa yannara gibirinnu gibirinnu gedeno loosaa qeechi mixosi amade hara hanafa ikkiha ikkiro bashsho gede gagaso fullayi no ha'nayi dee'no. Waannu laalcho lossa shuquna worri harishsha woy madaabara haassichu adhaakki gede daganke lemiina laankita hanaffe qottoteeti shuquntawo. Qottote shuqunte xa angateeti inqitaano. Sae sae haassichu giddo fulaanoha kune giddo la'ine hee'noe baalunku la'a dandaa huneetaati noohuna hakku haassichu worri madaabara tashaama'aakki gedenna adhaakki gede konne loosooti loonsayihu hee'noommo. Tenne tekinolooje wonanku kaaseemmota garunni horonsi'nummoha ikkiha ikkiro ninkeno mixonke gari wodaninke gari mixi'noommo mixono mitte hektaarenni laa kuntaalanna hakkuyi aliinni afi'neemmo taata mixo amandeeti loonsayi hee'noommo. Konne ikkino daafo ninke la'noommohunni xa noo deerrinni amasiinse la'neemmo wote afi'neemmo taata ammanooshshu giddonke ninkerano galeenkeha ikkino daafo loonsiro kayinni dancha laalcho afi'nayita dagankeno huwatte ninkeno anfe daganke garunni irkinsanna daganke irkinsoommo garino giddo e'e loossanna konni gariiti ha'nayi hee'noommohuna kayinni tayixe baxxeewo garinni nirono haaseerono qoqqowinkehu qoqqowinke pirezidaantichi daye towaanyo assiyo konne worada hakkiinni roorsineeti tayixe hee'noommohu. Kunino maati yinummoro kakkaooshshe kalaqeyonke qoqqowuno hala'ladunni daye towaanyo assanna ninkerano dagateno kakkaooshshe kalaqeenna tayixe baxxeewo gariiti. Kilaasterrano niriwinni hala'lishsheeti lende loosu giddora e'noommohuna konni gari ha'nummoro daganke hudeteno gatinse umonsa sagaleteno dandiite dancha eono afidhawo gede assineemmo taata tenne gobbate deerrino ikko qoqqowinke deerrino kalaqantaano oolto hunate baatto loonse tenne hunneemmo taata adawarsha assi'ne e'noommo daafo dagankeno konne adawarsha assidhe e'ino daafo tenne buximano hunne dancha eo afi'neemmo taata amandeeti loosu giddora e'ne hee'noommo. Laalchonna laalchimma lossineemmoha ikkiha ikkiro loosidhe galtironni ekistenshiinete owaante uyneemmo garinni tekinolooje garunni horonsidhe laalchonna laalchimma lossa hasiissanno yitanno kaiminni loosidhe galtinori ledono sumuu yine hasaambe hakkuyi garinniiti e'noommohu. Konni ledo amadisiiseno wole laalchonna laalchimma lossineemmoha ikkiha ikkiro qasiisote tekinoloojeno horonsira hasiissanno yitanno gariiti amandoommohu. Arsoadderenke konni albaanni yawu tattaewo irshinni woyi maasinni loosidhanniiti galtinohu yaate. Hatte yannara laalchonna laalchimma mitteenni qinaawino garinni lossa didandiinoommo. Tenne konni albaanni la'noommotenni keenne xe'netenne bandummo gedensoonni xaano qinaabbino garinni arsoadderenke qasiisotenni loosidhe ku ko'iiwanni rosicho adhitanni laalchonna laalchimma lossira hasiissanno yitanno menneshinni woradinke gede lamala xibbenna ontawo hektaareeti qasiisotenni amande e'noommohuna tenne likkenni lamala xibbenna ontawo hektaarenta wo'mu wo'ma qasiisote tekinoloojenni jeefinse laalchonna laalchimma lossate konni garinni loonsanniiti afammeemmohu. Kunni albaanni lamu kuminna settu maarote diri Gugumu akkawaawera Biqillu Asellu faabriki ledo mitteenni Arso Adene mitteenni xaadinse Arso Adere dikkote qarrantukkiinni wixidhanno yannara mitii'mitu madaabaru ledo nooricho zarete ledo nooricho mitii'mitukkiinni qaxxita tenne maabara higgaawe assine uurrinseennansa insa ledo qaxxita kontaakte assitanni dikkonsano mirtensa iillitannotino dikko rakassunkete jajjartukkiinni iillinsa gide qaxxita faabrika eessinanni hayyooti kalanqe ha'noommo. Xa hattee akkawaawera marre la'nummo Gugumu akkawaawera marte laittoha ikkiro arso arso adere xiqime maatiro hayixu hayixu horo maatiro Goyirete loonsanni loosi maatiro seekkiteeti affinohu. Hakkoye xano latisate hiissine abbinoommo? Tenne kilaastererano abbinoommo. Tenne kilaasterera abbine lowo loosooti loonsoommo. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote diri giddoonni wode sajjiina ontu kuntaali sajjiina ontu kumi kuntaali akkawaawe ikkannoha Sofleti Biqilu Faabriki ledo mittee qanaajja'ne ka'ne maabara Wotara Hibret Sira Mahebere yinanni mittimmate maabara uurrinse higgaawe assine uurrinsummo gedensaanni xano aantetenni xa gama gama insano irko assinonkerichi no. Beteley Tiraavileeri uyinanniri Faaximao yinanni hayixxa hakkiinni dagginoti no. Kuni kayinni Ivooni ziriya xa kuni giddo urne hasaambanni hee'noommohu. Insarano mitte mitiimma noonsakkiha nibirete mirte iillitannonsata qaxxita wode faabrika no የሚያስገቡትና noorichi konneeti. Tenne laalchonna laalchimma lossate ninke woradi deerri dishuquna callahona tini baatto asiidaamma baattooti. Woradinke xibbunni layina onte peresente ale ikkawo asiidaamma baattooti. Koyira balanxe nooraati akkama hasiissahu noora akkammoommo tayxe dambete nooraati akkammoommo tayxe 2,300 lemmoo kuntaala noora horonsi'no. Konni albaa togo horonsi'ne diegennino. Kuni xa mannu la'nayihuno gidu tayxe seyinohu xa gidu seyinolla baalawa la'neemmo woyte wona noo kiftete shiima heedheenna seyino noora worroyi daafiraati xa qaxxale yuuriyano worreemmo. Hakkii gatteyooti shuqunate tenne shuqunate aana noota xibbunni sajjoo anga ikkitawota yaw mirte qannasa dandawo shuquna hangiha ikkiro koyira baalemuyu ledo hasaambayi hee'noommo xa berono hasaambe simirriite uyineeti fulloommohu teyo xa giddo dangeemmo woyte mannu giddo shuqunanni no. Koye daafira qaxxalle xaano togoo kiftete shuqunate daggawokki gede lende ninkeno harunsinanni kilaasterete dange la'nanni togo towaantanni baalemuyano woshshine keennanni hakto ha'neemmo daafira mannu giddo no. ስለዚህ shuqunu badhera digawo xa dancha dancha gede jammare no yeemmo teedhenne. Tayxe qoqqowu deerrinni goyirete loosinni 69,236 hektaare baatto gide latisate mixi'ne 51,222 hektaare 102 anga babbaxxino gidinni latisa dandiinoonniha ikkanna baattote asiidaamimma woy hadho noorunni xagisate hattono madaabbara shiqishate ragaanni qoqqowu mootimmanna woraddate gashshootubba deerru deerrunni illacha tugge loossino. Ledeno konni handaarinni hala'ladunni wedellaho loosu kaayyo kalaqa dandiinoonni. Qamadete ubbanno baqqala waage xagisatenni gide yanna agarre shuqunatenni iilleenna gamba assina geeshsha massagaano latishshu ogeeyyenna loosidhe galtino daga halamatenni hasiissanno harunso assa hasiissanno yitannoti biirote sokkaati. Tayxe እንግዲህ mixote amande ka'neenti hee'noommohu በተለይ xaa yannara gobbanke deerri nooricho aጠቃላይ la'nummoha ikkiro keeraanchimmate hattee ledo nooricho semeeni widoonni ikkanni nooricho paartenke baxxewo garinni la'aarichi umihunni gobbankera ሰላማዊ heeshsho kalaqate layinkihunni jireenyanke assineemmora kuni guficho ikka gedinni worreenna taranni noohuna konne keeraanchimmate looso la'nohunni baxxewo garinni እንግዲህ paartenke loossanno. ጠቅላላ looso gamba assite la'atto woyte jireenyinke xaphi amadame kaeentinni mayi gari amadama yitannota umihunni latishshunni kayise ሰላማዊ doogonni kayise ሁለተኛ ደግሞ ite agay galaahunni kayise hitto assite maneeyya assite kaeentinni maste kaeentinni jireenyaho irishate assitanni noota laittoha ikkiro baxxiteyo ጥንካሬ noosi garinniiti loosamanni. ስለዚህ xaa geeshsha loonsoommo loosi wo'munku paartenke albisaanchimmanni timo gananni noota jeefo gananni nootaati hakku garinni amande ha'nanni hee'noommo. Worroommo garino በተለይ illacha worrummo yannara ayeno ikkenna maano looso ayeno looso paartenke albisaanchimmanni kuni loosi jeefo gana dandaanno yitannota worreenna haranni noo gari hee'rinohura paartenke albisaanchimma konni loosi gumamimmara ወሳኝ ikkite xaa geeshsha hadhanni no. Konni ledo እንግዲህ laalcho afira mitto coyeeti sagale afira mitto coyeeti hakku gobbaanni roso gudde ka'eentinni konni loosi ledo amadameenna looso afirate kaayyo kalanqanni hee'noonninsa manna mixote amandeeti በተለይ ka'noommohuna በተለይ ግብርኑ loosi xaa yannara la'neemmoti gobbate deerri sagaleteno kayinso ita agateno kayinso lubbote heerateno kayinso loosu kaayyo kalaqirate badhete miqicho ikke backbone yinanni garinni umi kiirora amadamino garinni konni garinni loosama. ስለዚህ ninke qoqqowi giddono laittoha ikkiro በተለይ looso rosicho roso gudde ka'eentinni looso hoogginorra yannate geeshsha looso kalaqate ledo amadammohunni anninsa baattorano ikkito baatto uyineennansa ikkito guto loosseno ikkito timirtete mineno ikkito balanxe timote worri ka'ne yannara aye baattono fano digalta yitanno መነሻ amandeeti ka'noonnihu. Timirtete mine loosi beetekiristiyaanete loosi loosidhe galteyo daga baatto amandeno loonso mitte baattono fano digalta yitanno መነሻ amandeenna ዞሮ ዞሮ timirtete mine looso loossanno gede uyinoonninsari no. Baxxiteyo anninsanna wole baatto amadde ka'eentinni looso loossanno gede kaayyo kalanqoonninsa wedelli no. Konni ledo amadameenna xaa geeshsha amandoommohunni 1,800 ale ikkitanno looso guddino ooso እንግዲህ goyirete loosi ledo ተሳትፎ noota meyata labbaa kiirira xaphooma yaate ተሳትፎ nootanna loosu kaayyo yannate geeshsha ikkannoha kalanqoonnitaati leellishannohuna giwirinninke እንግዲህ kokketenni sae loosu kaayyo kalaqateno mageeshshi injo noosi yitannota konni garinni lakka'a dandiinannirichi nootaati. Konne looso gumaamo ikkanno gede wona eela latishshu loosaasinenni kayse woradaho heedhanno ogeeyye worada massagaano qoqqowu ogeeyye qoqqowu massagaano wolootu haja la'annonsa hallanyooti baalu maanno halamaano baala goyirete loosira assiteyo ርብርብ dino yaa dandiinanni wo'mu wo'mu. ስለዚህ dagganni no wuxeete daanni no gumi daanni no laalchi Wo'munku gamba yee kaeentinni halame abbanni nooho yaate adhinanni garaati noohuna. እንግዲህ baattote aana noorichi konni gedensaanni konni qaxxaliha ikkiro aqiribootete ledo እጥረት taashshiniha ikkiro eela FTC አካባቢ heedhanno foonqe በተለይ woyyaaweo gari loossanni nooti noo gari heedheennanni በተለይ ሰርቶ ማሳዩ bayicho hoogeenna daga hakkiinni marte ka'e egenno afidhanno richo adha hooggino bayichi noo gari heereennanni konne taashshine ka'neenti hara dandiiniha ikkiro አጠቃላይ ግብርኑ loosi wone nummonte gede umihunni sagalete foonqe diwate ledo amadaminoho dikkote shiqate albaanni mannu ite gale aganno garinni hakkiinni saine dikkote shiqinshe ka'neentinni eo afi'nanni gara hakkii saine gobbara shiqinshe ka'neentinni eo afi'nanni loosi garinniiti loosamanni noohuna konnira xaa geeshsha la'neemmohu ikonomenke tine ka'neemmo gibirinni በተለይ irshu loosi diilallote soorro qarrino noo gari heereenna aqiribootete እጥረትeno noo gari heereenna assinanni hee'noonni sharro noo gari heedhuno wolootu digaafete qarri nafa no yine hendeemmoha ikkirono konni garinni guma abbanni nootaati la'a dandiinannihuna sharro qalaale dikkitino. Sharro kalaqamu ledo sharrammanni hee'noonnite. በጣም amada hasiissanno. Sharro kalaqamu ledo amandanni hee'noonnite. Aqiribootete ledo amadaminohunni kaa'lanno. Dubbu duuxu ledo sharrammanni hee'noonni sharronni abbinoonni wuxeete ikkitino daafira goyirete loosi baxxewo garinni tayxe woyye leella dandiinoonnitaati la'a dandiinoonni. Wedellaho loosu kaayyo kalaqate widoonni sekterenke deerrinni 10 kume alee ikkawo wedella tayxe loosu kaayyo kalaqate amande loosate wo'naalsha assine hakkeeshshi wedella babbaxxewo loosinni gorsu loosinni badheessi loosinni goyirete loosinni wedellu e'awo gede assate loosooti loonsoommohu. Konninnino wedellu baxxinohunni yuniversitete guddinori gamba yite ka'e dancha looso loossanniti leeltanno. Kuni loosi wona kayisummonte gede heeshshote oolto woyyeessate loosooti loonsanni hee'noommohu. Heeshshote oolto woyyeessa calla ikkikkinni maatete deerrinni mitte mitte maatera jiro kalaqate loosooti yaate. Jiro kalaqi'nannihu danfe daafurreetina danfenna daafurrummoro xa hawado xeenaho lojaho yinikkinni loonsiro arro hagiidhinanni gamba assate dandiinanni daafira Kaaliiqino Maganuno kaa'leenna yanna danchate tayxe goyirete yanna xeenuno danchaho dancha ikkino daafira tenne injo horonsi'ne xa amandoommo looso konne goyireha shuqunnoommo calla yine agurrikkinni lende shuqunnanni shiimu ishinino heeriro worroommo madabara moorawo daafira xa hananfoommoha shuqunate looso dhibbanna duuxa gargarate looso seekkine towaanyo assine ka'ne laalcho gamba assine qaldahonna qafichote eessinammo geeshsha towaanyo assa gargara shuquna lowo geeshsha hasiissawote. Konnira baalisi ali eeli geeshsha hee'noommori massagaanono ogeeyyeno xaa geeshsha loonsummoha dancha looso goofimarchu geeshsha mannu gide minira qo'le ga'ne minira qo'la geeshsha qalda eessira geeshsha woyim qafichote giddo wodha geeshsha baalisi towaanyo assa hasiissawo yitaati nooe. Konnirano xaa geeshsha assinoommohunni loosidhe galtino daganke mootimmanna ogeeyye uyitino egennonna worroonni faasho garinni heeshshote gobbate deerrinnino kalaqantinota tenne heeshshote oolto gargaratenna geisate assitinohura loosidhe galtino dagara lowo galati nooe. Konne looso massaggu qoqqowu kayise eela woradu geeshsha olluu geeshsha massagaanorano ogeeyyerano baxxinohunni latishshu loosaasinera daafurroommo yitukkinni arrishshote xeenunnino sabbunnino eela Dirrite loosidhe daggino galtino daga kaa'lo assitirira lowo galati nooe. Mitte baattono fano gala dihasiissannosi yaannohunni qoqqowinke giddo goyirete looso settayina honse kume lame xibbenna sajjiina sase hektaare loosate mixi'ne honsayina mitto kume lame xibbenna lemiina lame hektaare xibbunni xibbenna lame anga loosate dandiino. Xibbenna lame anga yaate xibbe anga aleenni loosate dandiinotaati leellishahu. Kunino qara qara gideeti. Qara qara gideeti yineemmo woyte qamadete, hayixeho, hayixu lameho, mittu biqilu hayixeeti, mittu sagalete hayixeeti, gaashete, wahete, baqeelahonna ataraho kurira illacha assineeti tunge loonsoonnihu. Konninni la'neemmo woyte wona kayisummonte gede mitte baattono fano gala dihasiissannosi yine baxxinohunni qoqqowinkera badheessi yannara loonsoommoti badalanna waheno baxxeewo 17 kume hektaare badalanna 20 kumi hektaare wahe ba'eyo daafira tenneno riqiwawo garinni kawaanni gammoojjitte baattera hoongeemmo laalcho alichaamete akkawaawera xeenuno woyyaaweha ikkino daafira loonsummoro dagano uminsara sagalete foonqensa dibbu gedensaanni dikkote shiqishshawo gede assate loosooti halashshine loosate wo'naallohu. Konne looso loosate umihunni qoqqowu deerrinni bare kalanqe ka'ne millimullote bare kalanqoy tini bare qoqqowu deerrinni hasaamboy ayirradu qoqqowinke pirezidaantichinna paartete sooreessi marra'annaati massaggannaati bare tenne harinsohu. Eela dirrine woraddateno tenne bare harinsoy ollaahono qachahono bare tenne kalanqe dagate ledono hasaambe sumuu yineeti loosu giddora e'nohu. Hakkuyi gedensaanni ogeeyyete qoqqowu kayinse eela woradu geeshsha noo ogeeyyerano latishshu loosaasine ollaaho heedhaaterano qajeelsha unoyi. 695 ogeeyyera qajeelsha aate mixo amande 671 ogeeyyeraati qajeelsha unoonnihu. Loosidhe galtiyo dagano konne goyirete looso beeqqitawurira 252 kumi alee ikkitawo dagara qajeelsha aate mixi'ne 273 kumi alee ikkitawo dagara 59 anga xibbunni qajeelsha aate dandiinoyi. Togo yineemmo woyte baatto garunni loosidhe ka'e hakkuyi gedensaanni gibaateno garunni horonsidhawo gede assate loosooti loonsoyihu. Doorameyo wixa horonsidhawo gede assate wo'naalsha assinoyi. 9 kume 672 kuntaala doorameyo wixaati horonsidhinohu. Alba shiqinohu siitu yinayihu layinki ilama yinayi wixano 21 kumi alee ikkawo kuntaala horonsidhino. Konne horonsidhe la'nummonte gedeenni tini alichaamete akkawaawera baxxinohunni goyirete looso loonsayi akkawaawe baatto hadhaabbe woyim asiidaammatenni amadantino daafira hadhaabbino daafira konne hadho woyyeessate loosono garunni loosa hasiissawo. Noora shiqinshoyi qoqqowu deerrinni 7 kumenna 900 kuntaala alee ikkaaha qoqqowu deerrinni 9 miliyoone ikkawo birra gaamme ka'ne galeyohuno nooha horonsi'ne mitteenni 7 kumenna 900 kuntaala ikkawo nooraati horonsi'nohu. Kunino lowo geeshsha injo kalaqeyo. Basho alichaame akkawaawera loosi'niro aye madawanano worreenna baatto hadhaabbino daafira gide dilaashshitawo. Xa kayi la'nanni woyte noora worroonni baattonna noora worroonnikki baatto la'nanni woyte badooshshu lowoho. Mitowa noora worrikki loonsoonnitera gidu noo gedee giiraminotaati la'nayihu. Kayinni noora garunni yinoonni garinni wodhiturira gidu laalcho aanniiti leellaahu woyyaaweyohaati la'nate wo'naallayihu. Tini nooru tekinolooje haaro ikkase kaehunni Ergit wodha hananfoyiha lame sase onte dirono ikkiha ikkiro xaano lowohunni mannu rosinokki daafira rosiisate yine qoqqowu deerrinni lowo womaashsha gaammeeti wona kayiseemmoha onte miliyoone alee ikkawo birra gaammeeti noora shiqinshahu diru dirunkunni. Togo yineemmo woyte mittu kuntaali waagi ontu xibbinna ontawo akkawaaweeti kunni nooru shiqaanohu. Kayinni insara uyinanni hee'noonnihu mitto mitto xibbe birra calla kaffale adhawo gedeeti assinanni hee'noonnihuna kuni mootimma laalchonna laalchimma lossate noose qeecha fulate assinanni hee'noonnireeti.